sorprendentemente intacto. Así ha sido hallado el Endurance, el barco del explorador Ernest Shackleton, que se hundió en 1915. Durmiendo en el silencio abisal del helado mar de Weddell, a 3.000 metros de profundidad, sorprendentemente intacto, se diría que orgulloso de su mítica leyenda. En otra aventura paralela, usando robots de última tecnología, escudriñando un radio de 250 kilómetros cuadrados de absoluta oscuridad marina, con inmersiones de hasta 6 horas y soportando ventiscas a 20 bajo cero, una expedición científica ha encontrado el Endurance encallado donde el mar lo engulló hace 106 años. Hasta allí lo condujo este aventurero, Ernest Shackleton, seguido de 27 marineros que respondieron a un anuncio legendario. Se buscan hombres para viaje peligroso, sueldo escaso, frío extremo, no se asegura el regreso, honor en caso de éxito. No lo tuvieron. Shackleton quería atravesar a pie la Antártida, pero a 160 kilómetros de su destino, el bergantín fue atrapado por los hielos. Y ahí, solos, durante 20 meses, comenzó la épica aventura de su supervivencia. Esforcémonos lo que podamos, señores. ¡A la isla Robertson! ¡A la isla Robertson! Llegaron y finalmente fueron rescatados, todos sanos y salvos. Hoy la aventura de Shackleton y el Endurance se pone de ejemplo en los cursos de liderazgo, pero parecía una historia irreal porque faltaba el barco. Pues ahí lo tienen, donde estuvo siempre, con su madera intacta, poniéndole a su odisea otro final fantástico.